Migang Lolit Kumar Pegu. Yapako, yapako. Yapako, réngama bilík tayo. Ngom ajona asin kídom mémoma, ngonyi gaipé ménam sém orpansula méngkílai 50-50 pé. প্ৰতিভা কেতিয়াও লুকাই নাথাকে। Édémípé silo ngo প্ৰতিভাৰ সন্ধানত Ukmar Dighali dolusop gídung. So, কি talent আছে, কি প্ৰতিভা আছে, édém léngkanyé. Sé ngo kéradung Lolit Kumar Pegu. Bí ajo dokké boyé modak, aru supasin motundung, kintu bí আৰ্থিক অসুবিধাত আৰু ঘৰুৱা problemত bí recording kila mala réngama kinmang, kintu bík talent dém siyum nolum léngkanyé réngama, kabidang, appíngé like ko bilangka, ba comment ko bilangka, bíkké kiman talent আছে, odokké bík lédu lédung, Tukati do Amarnath Porang, réngama appíngé tatkítupé, bí leke leke boimanna, bíkkésin ঠিক তেনেকুৱা আৰ্থিক অসুবিধাত bí recording ila mala upak tani kintokmang, bí actor asin. Bí duk appíng nanam film dosin bí ajoné pardo ko lala comedian pitak, olo kalangka. Odokké bí leke leke boimanna, kintu supak bí oimalang kumala, ukumrang ko solai pila, ukum oimanam loki ukumrang solai lang kumala. Bík hisso, odokké bík logote sohojogi hisape, Lolit Kumar Pegu dung, bík asin manam appídém, bík ila manam appídém. Lolit Kumar Pegu mé bí ikai ladung, odokké. Hello, hello, hello. Sé ngo migang Tukartirtho Amarnath Morang. Tukartirtho Amarnath Morang bí. Sé ngo YouTuber Bhaktonath Pegu bí, odokké ngok sé sohojogi bí airuk tatpa tadan bí nitom moné Lolit Kumar Pegu bí. Sém ngolu siyumké channel sém léngkan bipé émna appíng kolok kumpa sugela sé ngolu siyum dagrok dung. Supak Lolit Kumar Pegu ké asin manam, odokké supak Okomi lun bí nitom journey to kenekua asile, abi rakan supak taiyé, no prothom pé nok nitom ajok motamot mobrang na, ai, nok সম্পূৰ্ণভাৱে nok recording kila nom tan rama kinma da, holeyo nok voice nai pé taluk sudang ngo. Prothom pé lukítok nok nitom journey kenekua asile? Ngo démpé nitom majji rokopé molui dagai. Odokké airupé ngo nitom dém okin gam mangai, émpigela sé ngoluk Tukartirtho Amarnath Morang sir kolok ngo nitom ém kam modoji supak ikisuto. Odokké bíggíng kokki ajjoko aguai goi asu ngo. Supak no okko millun? Supak ngo bortoman Dibrugarhor medical laboratoryt porilung. Aru medical laboratory dém porila medical bibhag lo gíla ajjoko nitom dok logot do ngo time bilama bildung. Odokké nitom dém ngo aipé modo, aru aipé moluidak, édémpé medical olo sin, édémpé room no bulu ngo gungunai manna dudo. Tilai supak, bík oiko. Kaparung modak ji bí. Arang mojodai, misa mojodai, Tukartirtho Amarnath Morang ké ikainam ko dé kindang, réngama kangkílai. Supak le. Ngo supak prothom pé Mousom Gogoi ké oi nitom kokki nolum ajjok réngamém tomkanpé émna maidung. Réngama tatkílai, Mousom Gogoi ké nitom dé, Lolit Kumar Kali lok kabira. Music. बढ़िया। Jammu Kashmir Himalaya borof dubona. Jammu Kashmir Himalaya borof dubona. Sisang siduga sinaso nom ngai pemedubona. Purnima lolate so kamodun longarempe. Menamo gaya deso kamodung, yirmodung, kinman kokangampe. Hoya, kinman kokangampe. Kenong mena dula dage, achang timam dula mana. Kenong mena dula Kamtímam tula mané, nom kamam tula dagé, asin mémam tula mané, Purnima loladé som, kamodun longadémpé. Ména moilo gayadé som, kamodun, yirmodun, kinman ko kangampé, hoya, kinman ko kangampé. Réngama appíng lubilangka, Lalit Kumar ké alidok mosong boi koiré kapé tatton. Ngo dé aipé tatporop tatto. Odokké nolu comment pé lubilangka kapé kabidaji. Odokké supak, bí supak keneka babe, comment ngo tatki. Réngam, ngok kumríksudung. Ngok ikai galok sé Lalit Kumar Pegu bí. Ngok asin séddík méragai sémnyam bojéyangko mépoyaropé, tatpoyaropé, nitomém tombito. Bík nitom dok loi ngo mousom ké alíngédémpé tatlíkto bík alídém. Émpila bím ngo silo kuti kuti dhonnobad korisu. Aru sémpé ém agbari jabo lage. Bí aru sém tatpoyar mojob lagile. Supak Lalit Kumarok loi kiman gourab kore? Ngo asin sém lupusubilamang, odok kírík ngo aipé moildung mane. Ngo édémpé tatporop tatdung, édémpé tatlíksudung. Mane nok ikai nam no asin méngkam méngkam némpé. Ekdom méngkam méngkam némpé. Lupa nampé kama bona. Supak ngo sémpé ludung. Asin méngkam méngkam némpé. Acha bitka bitka mopam namdém. Lok molík bimílo ngo aru tatpoyarung. Aru tatpoyar. Ngom jona asin kídom mémoma, ngonyi gaipé ménam sém, orpansula mangkílai, 50-50 pé. Acha bitkam bitkam mopé kapímé amané rangi, o ajona. Acha bitkam bitkam mopé kapímé amané rangi, o ajona. Mopé méngkam méngkam mopé kapímé amané sina, o ajona. Ngom ajona, asin kídom mémoma, ngonyi ganyi gayasém, orpansula mangkílai, 50-50 pé. Oya sinoi ménam sé, maro baipé ménam sé, o ajona. Oya sinoi ménam sé, maro baipé ménam sé, o ajona. Jimanguna kuya kamil karke gelarang kanpa, o ajona. Ngom ajona, angkal kídom mémoma, ngonyi gaipé ménam sém, orpansula mangkílai, 50-50 pé. Ararumpé Lalit Kumar ké nitom sém tatyémílo, asina okandak, mosong boi bokkon, bokkon, odok, pratoki okkoné, tatbekmang, kérat dula ikasong, mélíksula idaksong, odokké nolusin comment mapé guyoka, comment pilangka, odokké bík alídokki, Okhomiyang nitom kohin tatkílai, Okhomiyang git kohin, kabidaji. Sarang. Ngoluk ménggésunam Lalit Kumar Pegu. Uyupé gíné, yalopé gíné, Bhupen Hazarika ké airupé tatpo tadanna asinang okannam gan ko mobiyépé, appíng tatpolai. Sa. বুকু হম হম কৰে মোৰ, কোনে নিদ্ৰা হৰে মোৰ। পুত্ৰ হৈ মই কি মতে তৰু দেশৰে চন্দমা কালন্ধাৰে আৱৰে। অগণি কালিকা দেহ ৰন্ধ্ৰে ৰন্ধ্ৰে চৰে। বুকু হম হম কৰে মোৰ বজ্ৰ সম দৃঢ় চৌপাশৰে গড়, চৌপাশৰে গড় ভেদিম কিঞ্চিতো নাই পৰ। যাচিম সান্তনা, আই মুক্তি প্ৰভাতেৰে। থাপিম থাপনা, আই শোণিত ত্যাগেৰে। বুকু হম হম কৰে মোৰ আই, কোনে নিদ্ৰা হৰে মোৰ আই। পুত্ৰ হৈ মই কি মতে তৰো, আই তোৰে হৈ মই মৰো। বুকু হম হম কৰে মোৰ আই। Aro réngama, tatnam dai, onam dai mojodak, tatmano lungkandak, émdaggom, eresin kamabong, díkoi, ararai ba, mol dumílo, mol dusin amoniyo, odokké, nok ajjoko comment nam dé, nok ajjoko like nam dé, bík jibon do bohut aguai nibo pare, bohut sohojogita dibo pare, odokké nolu, bík nitom dé kapé jaga, édém comment mapé duyoka, odokké subscribe nam ikpanyoka, appíng aya bilangka, sibno sogong la poru, bye bye.